Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel-aqibatu lil-muttaqin. Ve la udvane illa alez-zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ashabi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sayğılı muhterem cemaat. Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura ki, Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve Eyyube iza nada rabbehu enne messenni durruh ve ente erhamur rahimin. Festacibna lehu ve keşefna ma bihi min durrihi ve ahuhu ehlihu ve misluhum me'ahum rahmeten min indina Ve zikra lil alemin. Sadaqallahu al-azim. Quranda buyura ki, Ey Muhammed! Ve Eyüpni hatırıña ketir. Añ da, o vaqıtta Rabbine, Başıma bu dert keldi. Eyüp dua yapa, Başıma bu dert keldi. Sen merhametlerniñ eñ merhametlisisin, diye yalvarğan edi. Ve bunıñ üzerine Allahu Teala özüni ululap, biz tarafımızdan bir rahmet ve qulluq etkeni içün bir hatıra olmaq üzre onıñ duasını qabul ettik, dey Allahu Teala. Özüne dert ve sıqıntı olaraq ne bar ise, ketkizdik ve oña aile azalarına Ayrıca, bularnen birlikte bir qat daa ziyade berdi. Yani bu ayet oqumaqtan maqsat, insan sağlıqnı ve hastalıqnı yaratıcı olğan Allahu Teala qullarına berdigi bir dertnen hasta olğan şahısnı imtihanğa tabi ete. Yani bu dünya bütün imtihan keçire. Ve başqa bir ayette de Minel emvali vel enfusi ves semerat dep keçe ki, yani malnen, sağlıqñız ve bağçalarıñızda olğan meyvalarnen beraber sizni imtihan etecekmiz dey. Ve ve beşşiris sabirin, yani ona sabır etkenlerge güzel haberler ber dey Allahu Teala. Lâkin Hasta sabır kösterip, başqa insanlar insaniy vazifelerini yaptıqta, yapqanda imtihandan muvafaqiyetnen keçmege diqqat köstermeli. Yani buña çoq diqqat etmek, yani bütüni imtihan olğanı içün o imtihannı, imtihannı qazanmağa diqqat etmemiz şart. Tüşüncesiz, lâqaytlı areket etkenlerniñ dünyada da ve ahirette de yolu müşküllikke barıp çıqar. Onıñ içün çoq tüşünmek kerek. Cemiyetni teşkil etken şahıslar, ayrı şahıslar üzerinde bir taqım vazifeler bar. Cemiyetniñ, cemiyet olaraq yaşağan soñ, demek cemiyetniñ üzerinde o ayrı-ayrı şahıslarnıñ da özleriniñ bir vazifeleri bardır. Bularnıñ bir qısmı da böyle sırağa tizmek mümkün ki, hasta ziyaretinde bulunmaq, aramızda bir danesi hasta olsa, barıp onıñ halını sormaq, bir musulmannıñ cenazesine azır olıp, diniy vazifelerini yerine ketirmek, davet etken kimseniñ davetini qabul etip onda barmaq, Zulumğa oğrağan kimsege yardımcı olmaq, musulmanlarnen selâmlaşmaq, faqır-fuqarelerge yardım etmek kibi ve ilâhre böyle, yani er bir şahısnıñ cemiyet ögünde olğan borcları. İnsan insanlıqnıñ hayırına çalıştığı müddet, çalışqan müddetçe cemaat vazifelerini yapqan munasebette diniy vaciplerniñ tekmil bir manada olur. Bir mümin, dertli qarşısına pervasız, inlegen hasta yanında merametsiz areket etmemeli. Vucuttan köterilgen seske qulaq asmalı. Vicdandan ses añlamasa, vicdanlarnıñ terbiyecisi olğan Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevsiyelerinden can-göñülinden diñlemeli. Peyğamberimiz ne dedi? Et'imul cai'e ve'udul maride ve kefful ani. Açlarnı toyurıñ, hastanı ziyaret etiñ, esirniñ bağını çeziñ, yani esirni serbest yapıñ. Çünki bir müslüman hasta olğan bir din qardaşını ziyaret etmesinen o yerden ketkence qadar cennet hurfesini toplamağa devam ete, buyurdı Peyğamberimiz. Ve eshab dedi ki, Ey Allahnıñ Resulü, cennet hurfesi ne o? Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Cennetniñ cıyılğan meyvalarıdır, dedi. Yani bir hastanı barıp ziyaret etmek, mahşer künü cennet meyvaları oña azırlanıp cıyılğan olacaq, cennet meyvalarını alacaq. Dinimiz biz musulmanlarğa, musulmanlarnıñ içtimaiy vazifelerimizni borclu yapqan ve qarşılığına pek büyük mukâfatlar olğanını da haber bergendir. Yani vazife vazife de, amma onıñ daa mukâfatı bar. Kişiniñ inançınen ilmi birlikte qoşulsa, yapacağını zevqnen ve maneviy bir hoşnuq duyıp yapar. Amma ilimi olmasa ve maneviy inançı olmasa, o işte yaptı ya bir danesi körsin bunı yapqanını ya başqa başqa. Amma aslında İhsannıñ özü ne? dep sorağanda, demek sen Allahnı körmeseñ de, O seni körip turğan kibi öyle areket et. Yani böyle olmalı. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde, bu Sahih Al-Albanide de keçe ve Sahih Termizide de keçe, Ma men muslime ya'udu musliman udvatan illa salla aleyhi seb'une alf melek hatta yumsiye ve en a'adahu aşiyeten illa salla aleyhi seb'une alf melek hatta yasbah. Yani bir musulman sabadan bir hastanı, hasta musulmannı ziyaret etse, aqşamğa qadar 70 bin melek oña dua yapar. Bir hastanı sabahtan barıp barsa, aqşamğace 70 bin melek oña dua eder. Ve en adahu aşiyeten, yani eger kim aqşam barıp ziyaret etse, sabağace 70 bin melek oña dua eder. Oña mahsus cennette cıyılğan meyvalar bardır, dedi. Ve kâne lehu harifun fil cennet. Oña mahsus ayırılğan, o iş yapqan içün, ziyaret yapqan içün mahsus ayırılı cennette meyvalar. Cemiyetni teşkil etken insanlar dinimizniñ emir etken vazifelerini yapmaycaq olsa, aqlar aqsız qalacaq olsa, insan yapmaqnen borclu olğan işlerniñ bir qısmını tüşünip tapa bilir. Amma eger diniy bir menbadan bularnı ögrenecek olsa, vicdan raatlığı içerisinde vazifesini yapqan olur. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu vazifelerni şöyle açıqlamaqta, yani er bir musulmannıñ musulmannıñ üzerinde haq vardır. Lâkin raviler dedi ki, biri Haqqul muslimi alel muslimi hamsun dedi ve diger bir rivayette de sittun dedi. Hamsunda reddus selâmu ve iyâdetul maridi ve itbâul cenâiz, icâbehul da'vet ve teşmitül atisi. Ve başqa rivayette de ve-izâ istensaha fensah lehu. Yani musulman, musulmanıñ üzerinde beş borcu bar. Bir danesi nedir? İzâ selâm fe-iyâde. Saña selâm vergende, aleyküm selâm. Çoq yerlerde böyle praktik olaraq köremiz ki, er kes selâm aleyküm, selâm aleyküm. Selâm vermek sünnet olduğı taqdirde de, aleyküm selâm demek farz. Bunı unutmamaq kerek. O, yuz adamnıñ içinde bir tanesi, amma farz-ı kifaya. Aleyküm selâm demek şart. Hatta bir mektüp alğanıñız vaqıtta selâm aleyküm dese, aleyküm selâm demek. Bunı unutaz çoqusı, yaşlarımız da belki bilmeydir. Yani selâmı, reddi selâm olmaq, aleyküm selâm olmaq. Ve iyadetil merid, hastanı ziyaret etmek. Ve itba'il cenaiz, ve cenaze olsa, qabristana qadar artından yürmek. Ve icabetil da've, ve eger bir yerge davet etseler, ebet, içki, orospulıq, bunı istisna, şeriatta olmağan şeyler. Amma duaya çağır, başqa bir şeye, nişana çağır, başqa şeye ve ilâhre ahire, bulara varmaq kerek. Ve teşmitül atis, aqsırğanda yerhamekallah demek. Ve altıncı başqa rivayetteki ve iza istensaha fensah lehu, eger senden nasiat sorasa nasiat et. Ne ola bilir? Çeşit türlü ola bilir. Bir işte bir yapacam, amma yapamayım, sen nasıl köresiñ? Veya maşinam mana böyle de bu yerin yapamayım dese, a bu böyle yapıla dep, bu da bir mesele. Yani bular, yani esas beş dene borcu bar. Demek, bir dene selâm berse, aleyküm demek, hasta olsa ziyaret etmek, Cenaze olsa, qabristane ardından ketmek, yahşı bir yerge davet etse barmaq ve aqsırğanda yerhamükallah demek. Bu beşi. Bir musulmannıñ bizim üzerimizdeki aqqı demek, bizim olarğa qarşı yapmağa mecburiyette olğanımız demektir. Yani biz mecburmız bu şeylerni yapmağa. Bu vazifelerni yapmağance, Allahnıñ emirlerini eda etken ve qul aqqınıñ mesüliyetini bilmegen olurmız. Yani qul qulnıñ arasındaki mesele. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerni meselede tenbiyelep, bu meselede tenbiyelep, Ve omuzlarımıznıñ üstüne yüklengen bu aqlarnıñ neler olğanını bizlerge haber bermekte Peyğamber. Yani omuzlarımızda olğan bu neler nedir? Selâm-kelâmnıñ anahtarı ükmündedir. Selâm-kelâmnıñ anahtarı ükmünde. Demin ayttıq da, eger selâm berse, yani selâm aleyküm degen soñ, soñ devam etmey başqa laflar. Selâmlaşmaqnen müminler bir-birlerinen qonuşmaq içün bir fırsat elde ete bilirler. Bu ince ikmet içün bizge selâm bergen kimsege zevqnen ve qalpnen qopıp kelgen bir arzunen cevap bermek. Onıñ berdigi selâmğa ziyadesinen cevap bermek. Kendisine olğan sevgimizni ziyade açıqça çıqarığa urmaqtır. Yani Peyğamberimize kelip bir soradı ki, Esselâmu aleyküm, ya Quranda o Aleyküm-selâm degen yerinde daa ondan da güzelce yapıñız degende, ne yapayım dedi. Ve aleyküm-esselâm ve rahmetullah. Ya ondan da dedi, Ve aleyküm-selâm ve rahmetullah ve berekâtuh dedi. Ya ondan dedi, yeter. Hastanıñ tesirinden, hastalıqnıñ tesirinden sararğan, töşek esiri olğan bir kimseniñ kendisini ziyaret etmekten ve keçmiş olsun hastalığıñ dep, Alla şifa bersin kibi degen dualardan ne derece memnün ola bilir? Ebet, çoq memnün olur. Ve hastalıqtan sönük olğan bir kimsege qarşı sağlıqnen bahtlı olğan bir kişi bulunğan bu vazifelerni emal etmemek lâzim. Yani ailede, nede, tanış-bilişte hasta olsa, bu da bir bizim vaziyetimiz. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadisinde de buyura, İnnel muslimu izâ ada ahahul muslimu lem yazâle fî hurfetil cenneti hattâ yarca. Yani bir insan, bir musulman hasta olğan qardaşınıñ varıp da keçmiş olsun alından sorasa, evine qaytıp kelgence qadar cennet bağçalarında meyva cıymağa devam ete. Yani ne qadar ahirette de. Bir başqa hadiste de, Udul merida vetba'ul cenaize ve tezkurukum ahiret. Yani hastanı barıp halından sorañ, cenazeniñ ardından qabristanlıqqa barıñ, bular sizge ahiretni añdırır. Hadiste ziyaretnen bağlı vazifelerimiz sadece musulman hastalarınen sıñırlanmay. Qapı-qonşu ya da tanığanımız diger bir ğayrı din bir hastalanır ya da ameliyat olur, onıñ da ziyaretine ketmek bizim içün islâmiy ve medeniy bir vazife. Bu hususnen bağlı areket noqtamız, aceba bu maña lâyıqmı degil de, dememek de, tüşüncesi olmamalı. Amma, aksine, musulman olaraq bizge yaraşqan areket nasıl olmalıdır, dep tüşünem. Musulman olaraq, yani biz buna barsaq, daa hayırlı olurmı? Bu meselede bizge eñ eyi ve güzel bir örnek olaraq kene Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizdir ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge hızmet etken bir yeudiy balası bar edi. O hastalandı. Onı hasta olğanını eşitken Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ziyarete ketti. Ve baş ucunda oturdı da, musulman oldı o bala. Bala da yanbaşında yatıp turıp, babasına baqtı. Babası yavrusına hıtap etip, Ebul-Qasımğa itaat etti. Ebul-Qasım, yani Peyğamberimiz. Bala da amma musulman oldı. Ve Peyğamberimiz şöyle diyerek tışarığa çıqtı, Elhamdülillâhillezî enqazahu minen-nâr. Yani, bunı ateşten qurtaran Allaya hamdü senalar olsun. Yani, şu bala ona hızmet etkeni içün, Alla Peyğamberimiz de onı barıp ziyaret etip, Allahtan da bunı dua etti. Nezaket ve diqqatlılıq dini olğan İslâm dini insaniy munasebet qaidelerini çoq keniş ve sağlam temeller üstünde yerleştirgendir. Yüce ve yücetici olğan İslâmnıñ esasları faaliyetinen yaşağan ve ümmetine haber etken Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bu yeudiy balanıñ kendisine hızmet etmesine cevaben bu asıl ve nazik ziyaretnen cevap bergen. Yani o bala İslâma kirip, cehennem azabından qurtardı. Bu areket em balanıñ babasınıñ göñlüni hoş etken, em de balanıñ edebiy hayatını saadetke eriştirgen edi. Yani baqiy evr. İnsan vazifesini yapmağan zaman cevapkâr olacağını hatırından çıqarmamalı. Yapqan bir işni yapmaq nasıl cinayet ve eyi hayırlı vazifelerini yapmamaq da suç sayılğan. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i rivayette, An Ebu Hureyre radiyallahu anh qâle, qâle Rasulullah, hadis quduside dey ki, İnnallâhe teâlâ yekûlü yevmel qıyâmeti, yâ ibne Adem, meradtu felem te'adni. Ey, adam balası, hasta oldım, ne içün meni kelip ziyaret etmediñ? der. Qâle, Ya Rab, keyfe a'uduke ve ente Rabbul âlemin? Men seni nasıl ziyaret eteyim ki, sen Rabbul âleminsiñ? Qâle, Emmâ alimte enne abdi fulânun marada? Felem te'uduhu emme alimte enneke lev udtu levecetteni inde. Felân oğlu felân qonşuñ bar edi, hasta edi. Onı barıp ziyaret etken olsañ, orada meni bular ediñ. Ve kene aytır, Ya ibn Adem, istat'amke felem te'anni, qale ya Rab, ey qulum, men aç oldım, bir şey soradım aşıma, maña bermediñ aşını. O qul der ki, Ya Rabbil alem, sen Rabbil alem olsañ, nasıl men saña aş bereyim? Aqılıñdamı felân oğlu felân kelip senden aş sorağan edi, bermediñ. Bergen olsañ edi, o aşnıñ qarşılığını menden tapar ediñ. Ve qale, Ya ibn Adem, istesqaytuke felem tesqini, susadım, maña su bermediñ. O der ki, Ya Rabbil Alem, sen, saña nasıl suv bereyim? A felânçı, felânçı suv istegen vaqıtta bergen olsañ, o vaqıt menim rahmetim o yerde bular edi. Yani, kördiñizmi, cemaat, yani Allahu Teala hadis-i qudusiyde ayta ki, yani bu şeyde, baqıñ, hasta oldı, hasta ziyareti, yani bir sorağan adamnıñ nesini yapmaq, o, Mahşer kününde ne qadar emiyeti olğanını bildire bu hadis. Yani ne qadar mal bergen olsañ, onıñ qarşılığını menden alır ediñ. O vaqıt susağan ediñ, menim rahmetimden eter ediñ. Yani bu şeylerni hasta ziyaretine barğan insannıñ diqqat etilecek bir qaç şeyler de bar. Bularnı şöyle sıralamaq mümkün ki, Bir hastalıqqa oğrağan kimseniñ yanına barğanımızda, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapqan şu duanı oqup, afiyet tilegine tileginde bulunmaq kerek. Yani o hastağa af olsun, günahları bağışlansın dep. Yani zarar, arapçasını böyle, zarar bermeyip keçken olsun, inşallah temizliktir, yani hastanıñ günahlarından temizler. Hastanıñ yanında çoq oturıp, can sıqılmasına sebep olacaq kibi olmamalı. Çünki ziyaretiñ eñ maqbulı qısqa olğanı. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge kene muracaat etemiz ki, İbadetel fuvahın naqat, yani hasta ziyareti deve sağılğan qadar, bir deveni sağacaq qadar. Hasta ziyaretinen bağlı emiyetli bir noqtada Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle açıqlağan. İza daqaltum alel marid fenafisu lehu fil ecel fe inne zalike la yezidu şey'a ve huve yetubu bi nefsil marid. Bir hastanıñ yanına bardığıñız zaman, oña ecel aqqında netip de onı ıncıtacaq kibi söz aytmañ. Ya öyle areket yapmañ. Sizniñ bu areketiñiz taqdirden iç bir alıp berecegi yoq. A, sen çoq yaşarsıñ, öyle-böyle deye bilirdik, amma taqdir, Allahu Teala ne yazğan olsa, olacaq. Amma er halda böyle şeyler yapıp da onı incıtmasaq, o hastanıñ ruhunı hoş etken olurmız. Edep dini olğan İslâm, insaniy munasebetlerimiznen bağlı er hususını bir qaidege bağlağan, hepsiniñ bir zakonı, bir nesi bardır. Buna adab muaşeret deyler, yani bir-biri arasına etme edebi. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta ziyaretinen bağlı başqa bir ölçüni şöyle añlatqandır. Men tamamul maride enne yada'a ahadukum yada alel cebheti ev ala yedihi feyes'eluhu keyfe huve. Ve huve tamam tahiyyetikum beynekumul musaffaha. Sizden biriniz hasta ziyareti yapması, elini onıñ başına qoyıp, ne haldasıñ dep hastaya barsa, başına qolunı qoyıp, ve hastalığıñ keçmiş olsun deyip dua yapması, bu, yani hastanıñ tam yerini, hastayı ziyaretini yerine ketirgen olur. Yani barıp, körip, başını üstüne qoyıp, Alla keçmiş olsun, Alla sağlıq bersin, nasılsıñ, bir yoqsın dep ve dua yapma, bunı tamamlağan olur. Amma Arañızda islâmiy körüşme, selâmlaşma usulınıñ da tamamlamasına muhafaza yapmaq. Musafaha. Musafaha nedir? Körüşmek eken. İslâmiy selâmlaşmanıñ tamamı da musafaha yapmaq. Añlaşıldı, ya? Hasta olsa, barıp başınıñ ucuna turıp, Alla şifa bersin, sağlığıñ alsın dep qolunı barıp alnına qoymaq ve eki musulmannıñ da bir-birinen selâşmaq tam olması içün, misal, şimdi böyle çoq privet, kak dela var ya, öyle olmay. Aramızda islâmiy tahiyyet, yani selâmlaşmanıñ usulını tamamlasına döndük. Hastağa Rabbimiz husn-ı zan besleyecek qonuşma yapmamalı. Ya öyle olmuş da, böyle olmuş da, olmağan şeyler yapmamaq. Onıñ da sizge duada bulunmasını istemek. Çünki hasta adamnıñ duası qabul. Bir müminin bir müminin üzerine yapqan duası qabuldır. Diger bir müminin üzerine. Kendisine soramadan pek bir ne yapqan. Onıñ içün hasta bir adamnıñ duası da qabuldır. Ona dua yapıp, ondan da maña da bir dua yap, işim yahşı kelsin dep yapma. Ebet, o da vaziyete köre, eger laf etmey olmaycaq qadar olsa, ebet, etersiz, amma böyle olğan. Vasiyet etse, ana burada vasiyet meselesini de biraz kenişlemek kerek ki, vasiyet etse, bunı diniy ölçülere keçecek şekil ve bu fikirnen onı tenbiyelemek kerek de. Şimdi şeriatta olmağan şeylerni vasiyet eteler, menim altıma minder qoysın, Veya cenazemi felân yerge qoysın, ya felânçe böyle yapsın, felânçe cenazem qılsın. Şeriatta olmağan şeyler bulara tabi olmamalı. Çünki bizde kefinden başqa qabir alınmaz. Bunı vasiyet sayılmaz. Amma şeriata uyğun, menim bu qadar param bar, felân yer, yolu. Pek bozıq, onı bu parağa yaptırıñız dese, onı diñlegen adam, o vasiyeti eşitken adam onı yerine ketirmesi şart. Ve insanlarnen elallaşmağa teşviqat etmeli. Yani kelgen adamlarnen, qardaşım, hastayım. Bu bir nefes içeri, bir nefes dışarı, razı ol, aramızda bir şey keçti dese, böyle şeylerni teşviq etmeli. Endi er bir türlü ola. Soñ daqalarında yaşağan hastanıñ yanında kelme-i tevhid oqumaq. Faqat ona sen de böyle de demek mubah, yani emir etmek olmaz. Çünki başqa nelerde, kitaplarda kelgenine köre, o ölüm alında olğan insana çeşit şeyler körüne bilir. Orada sizge yoq dep, onı imansız etmek nesi olmaq mümkün, orada körgen şeyler içün. Onıñ içün öyle ölüm töşeginde yatqan hastanıñ yanında Eşhedü en lâ ilâhe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dep aytsañız yeterli. O hatırlasa, aytsa, aytmasa, ayt demeye aqqımız yoq. Hayatnı ve ölümni yaratqan Alla Tebareke suresini epimiz oquymız da, Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî biyedihil mülkü ve huve alâ külli şeyin qadir. Halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Sadaqallahu Yani Allahu Teala başta ölümni yarattı ve hayatnı da yarattı. Ve siziñ nasıl areket etecegiñizi, nasıl yürecegiñizi burada sınay. Yani ölümni de yaratqan Allah, tirilikni de yaratqan Allah, günah kirlerinden temizlek ve temizlemek veya derecesini yükseltmek içün qulnı bir dertke oğratır. Hastanıñ sararıp solmasını, yapraqlarnıñ küzde sararıp ruzgâr esken vaqıtte nasıl uçıp kite direklerniñ üstünden o sararğan yapraqlar, Allahu Teala da o quluna bergen hastalıqnen onıñ günah ve günah kirleri öyle temizley. Hastalıqnıñ suçlarını cezalap cezalap tüzelgenini, ceza ceza hastalıqnen ceza etip tüzelgenini, yani bir dertke oğrap ondan arınğanını, insan günahtan arınğanını Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, El-meradu Safqullah fil ardi yuaddad bihi ibadeh. O, hastalıq yer yüzünde Allahnıñ qamçısıdır. Onnen qullarını terbiye eter. Yani ata qamçı ursa ileri kite ama, insannı da terbiyalap, terbiye etmek içün bir qamçı. Bu qamçı, bu hadis-i şerif bir mücizeviy bir aqiqat. Burada ifade etilgen ki, nice-nice suçlular bar ki, tevbekâr olğan, tevbe etkenler hastalıq neticesinde. Nice-nice zalımlar adaletke baş urğanlar, derecelengenler. Bu, biraz artta qaytıp, biraz daa vaqıt bar da, bu selâmlaşma biraz burada keçti. Selâm qayda berilir, qayda berilmez? Selâm, dedi ki, bir adam musulman, musulmannıñ üzerinde selâm bermek bir borc. Yahşı da. Şimdi bu yerde bir adam vaaz yapa, burada selâm berilmez. Kelir oturır. Mektepte oca ders bere, orada selâm berilmez. Kirer oturır. Bir mahkeme yapılay bir yerde, de, sud, orada selâm berilmez. Necasetli pis yerlerde selâm berilmez. Ne içün? Esselâmu aleykum, esselâm sözü luğaviy manada bir nede tınçlıq, ekinci bir manada Allahu Tealânıñ 99 isimlerinden biri. Pis yerde Allahnıñ adını añmaq doğru degil. Tualete kirgende Esselâmu aleykum deyip selâm bermek bu yasaq. Burada Quran oqumaq da aynıdır. Bizim çoq güzel adetimiz bar. Kelâmnıñ eñ güzeli Allahnıñ kelâmıdır, Quran-ı Kerimdir. Bir yerde turğanda, hadiste de vardır, Qurannen başlamaq bir balaban yahşı savap. Lâkin öyle ola ki, mollaya sual berilir, cemaate añlata, o da kele, otura, El-Fatiha dey, başlay oqumağa. Av yerde oturmaq kerek. Ne selâm berecek, ne bir şey, otura. Amma, afsus ki, bunı, ebet, bunı bilip yapma, amma bilmezden yapamız. Hatta cenazeni yuvğan adam zikr, Lâ ilâhe illallah, ya kelime-i tevhid, ya kelime-i şehadetlerini böyle gizli aytsın. Baqıñ, bizim adetlerde öyle çoq adetlerimiz bar ki, episi şeriata uyğan, amma onı añlap olamağan adamlar da bar. E, dua, deyim. Su selâ söyle. Amma üçünci suvdan soñ deyler. Çünki onıñ yanında orada Allahnıñ adı añılacaq o nede, bir fatiha yapılacaq. Ölgen adam pis sayılır. Çünki insannıñ bedeni bir, er bir nesi, bir molekulası, bir hücresi, bir fabrika, bir zavod. Onda qapıda kontrol bar, aşayt birley, çıqay, suv ey. Ölgen vaqıtta insan bular episi toqtadığında özündeki olğan şeylerni tışarı ata. Onıñ içün, meselâ, hasta demin ayttıq ki, bir başqa hadiste de hastalarıñıza Yasin oquñ. Ölüm yastığında olan neniñ başına barıp Yasin oqumaq da tavsiye etile. Amma keldik, oturdıq, Euzubillâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim, Yasin vel Qur'anil Hakim dedik, canı çıqtı, bitti, toqtadı. Onıñ başında yuvulmağance Allanıñ kelâmı oqumay. Amma başqa odaya kirip oquya bilir. Çünki o üçünci suvdan soñ su seylasını başlañız degenniñ nesi de bunda. Onıñ manası şu. Yani orada zikir ya başqa şey yoq. Amma ekinci bir tarafı da bar. Çoq adamlarımız o su seylasını bir dua bile. O dua degil. O şart da degil. Amma bunıñ yahşı bir taraflarını almaq kerek. İsa aleyhisselâmnıñ elinde bir köpek yata eken. Ölgeni qaç kündir, saq-saq ne qadar. Amma tişleri bile tura eken. Ne güzel tişleri var ya, bem-beyaz. Yani er bir şeyde bir yahşılıq aramaq. Birinciden, onı eşitken adam abdest alıp bile ki, cenaze namazı qılınacaq, azırlığını körmek. Ekinciden, orada oturğan adamlarğa o mevtadan, o ölüden bir niyaz. Yani, demin ayttıq ki, hadiste, Hastanı ziyaret etiñ, cenazeniñ artından ketiñ, size ahiretni añdır. Bu ahiretni añdır. Aceba, men de nasıl yatarım bu teneşire degen aqlına kelmesin. Allah Teala hastalarğa qarşı sabırlı ve hastalarğa qarşı şefaqatlı olmanı, olarnı ziyaret etip kendilerinden yaşama ümütinen bezetmege, vasiyet ükümlerinen bağlı bilgilernen nurlanmanı cümlemizge nasip eylesin.